Bann ser, frer, Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, ninport kot ou ete, mo salwe ou. A lokazion fet travay le 1ye me, mo'nn panse pou adres enn de mo pou bann kamarad travayer, e anmemtan, mo ena enn de bann konsta a fer. Kamarad travayer, demin, le 1ye me, Zourne Internasional bann Travayer, e sa enn lalit ki boukou travayer, laklas travayer finn fer pandan boukou, boukou lane, e pou zot reklam zot drwa, pou zot pa travay dan kondision esklavaz. Me malerezman, sa pe ankor kontigne. Ena boukou pei, travayer so kondision napa bon. Pa finn ameliore. Dan Moris, ena de tip travayer, trwa tip travayer. Enn travayer gouvernman, enn travayer prive, sekter prive, e enn se travayer inporte. Apre, ena enn mantalite apartheid konsernan sa bann diferan kategori travayer la. Sa nou bizin arete. Tou travayer se travayer. E mo kapav dir bann travayer sekter piblik ki prodiktivite pli for dan sekter prive. Travayer prive, li amenn dolar, li amenn ero. Travayer prive, malerezman, gouvernman finn fer koumsa, finn kre sa pou ki, koumadir, travayer prive, li alamersi bann patron. Ena bann patron, zour an zour, depi 1968, swadizan pe lager mem, me ziska ler mo trouve mem zafer. Bann patron, ena tro boukou simin sorti. Fasil zot pe lav zot lame. E la, lane dernier, lakoz Covid, patrona finn gagn enn bel package, finn gagn enn bel som larzan, pou, koumadir, pa bizin met dimoun deor. Me malerezman, malgre tou sa, zot finn met boukou travayer deor. Si nou pran enn lexanp, Blue Safari, kot finalman travayer la, li nepli ena so, personn pa kapav ed li. Ki serti ena sindika, sindika pena power. Ena bann bon bon sindikalis, wi, zot lite, zot fer zot best, me dan lalwa mem pena ase solid pou sa bann sindika la. Alor, ou pran lotel Baystone, parey. Mo ti fer enn ti lartik lor la, bien, bien sagrin pou get sa bann dimoun la, dan ki sitiasion, kouma tou inn lav lame ar zot. So minister, so tou. Anplwayer, tou inn tir zot zie, apre inn vini. Bann madam la ti pe plore. Mo bien rapel, sa tous mwa o ker. Apre Tyson, Palmar, patron inn servi bann travayer la pandan 30 an, bann la inn donn zot laswer, zot disan, patron inn vinn ris, bien korek, pe organiz li bien, d'in zour a lot, li ferme, e pena personn ki pou dir li ki to bizin pey sa bann, dedomaz sa bann dimoun la. Ziska zordi, ena dimoun pankor gagn so kas. Ziska zordi, sa bann patron la pe dwa sa bann dimoun la kas. Me eski sa bann gran, gran minister travay, bann avoka, swadizan pe diskit ka travayer, eski zot finn fer kiksoz? Eski bann la finn ed sa bann travayer la pou zot kapav omwin gagn sa ki zot di, zot som, zot lump sum? Pa finn gagne. Travayer, vinn enn sel, kan nou dinite, par exanp, tou travayer lotel bizin groupe, fer enn sindika for, bann travayer lamer, bann peser, vinn enn sel. Koumsa tou, dapre zot departman, zot seksion, zot bizin vinn fer enn sindika for pou dime zot pa pou regagn sa bann kou ki zot pe gagn, zot pou gagn ankor kou la, mo pe dir zot. Parski sel plas ki politisien kapav servi pou atir bann investiser. Lakoz sa zot kondision travay inn vinn dan bez. E pa fini, pe ras zot bouse manze, pe amenn travayer inporte. Bann travayer inporte la pa an tor zot. Pe zot al travay laba, zot pe vini, bann la osi pe pran loan, pe vann vas, pe vann later pou vinn Moris. Parski ena biznes, ena dimoun pe gagn kas lor latet. Bann la pe vinn travay. Me aster twa, to bouse manze, bann la pe rase. Alor, kan ou analize depi 1968 ziska zordi, tou sa bann konba la, mo trouve pa fer enn gran soz. Travayer, so kondision inn dan beze. Kouma travayer, ou dan bez, ou sirtou bann sekter prive, ou dan bez. Bizin reorganize, bizin mars ek ou sindika, tou travayer bizin sindikalize, donn enn kantite, e mo pou dir, rann mwa enn servis, bann avoka Avengers, si zot ti kapav, pa pran bel fees, pran enn ti fees, asiste sa bann travayer la, parski boukou sa bann klas, bann travayer, souvan kan zot dan bez, zot pena larzan pou al get enn avoka. E si zot get avoka osi, avoka la dimann enn sif exorbitan. Nou bann travayer dan Moris, se sa bann la mem ki VIP sa, se sa bann la mem ki pou amenn sa ekonomi la lao. Se zot, kamarad travayer, ki pou kre rises, ki pou kre valer. Mem mo amenn lide, mo amenn nou devlop nou lamer, mo pou bizin bann travayer peser, bann travayer lizinn, bann dimoun kontab, bann dimoun tou nivo, sa bann dimoun la nou pou bizin pou travay. Ou konpran? Se zot ki pou kre sa larises la. Ou konpran? Alor, li bien inportan bann lalwa fer bien, protez nou bann travayer, nou klas travayer. Travayer gouvernman, to pe kapav panse, dimoun panse, we, mo travay dan gouvernman, mo korek. Travayer gouvernman, anfet, to vinn enn esklav, e lor la pa fini, ena enn serpan toutotour. Serpan la, se azan, bann politik, minis, tou, ki otour twa, atas to lame. Inn fini ploy twa net, to pa pou kapav fer nanye. Seki bann la dir samem, mem to enn profesionel, ena boukou bann profesionel ki mo kone, travay dan gouvernman, me zot pa kapav fer nanye, zot lame atase. Lord vinn depi lao, kouma zot tou pe dir. Me tousala nou bizin arete. Kamarad travayer, zot bien bizin organiz zot, reorganiz zot, e dime, mo pe vini, mo pran sa minister lapes la, mo pran sa responsabilite, mo pou dres sitiasion travayer. Sa, mo donn zot, mo promet zot. Parski mwa, mo'nn aprann mo politik dan bann pei skandinav, kot travayer, nou respekte travayer. Travayer ena so dignite. E sa, dan Moris, napa ena, tou travayer pena so dignite dan Moris. Li enn defet, li enn zafer tristes ki politisien pe servi zot. E mwa, mo'nn aprann, kan ou rant politik, ou rantre onet, ou sorti onet. E mo pe rantre onet, e kan mo pou sorti, manke garde, mo pou sorti onet, me mo pou kre rises. Komie dan parlman, komie sa bann vie parlmanter kapav dir ou, zot rantre onet, e zot finn sorti onet, ouswa zot pou sorti onet? Pran enn papie, ou note tou sa bann parlmanter ki ou kone dan ou landrwa, dan ou sekter, dan ou sirkonskripsion. Zot nom, komie inn deklar sosialis, komie inn rantre kom sosialis, e apre kouma inn sorti miliarder, milioner, zot inn sorti kapitalis. Vwala, se sa masinn parlmanter, masinn gouvernmantal. Ou rantre, ou sorti. Ler ou rantre, ou travay, swadizan ou pou travay pou travayer, ou pou fer sosialis, gran soz. Ler ou sorti, ou nepli konn, ou vinn gran bos, ou pe roul sesi, ou met ou, koumadir, ou vinn pli gran ki Misie Blan. Li enn maladi sa, dan nou pei, e nou pou bizin koriz sa maladi la. Klas travayer, ou pe soufer, ou finn soufer tro boukou. Kan mo get sa bann news, mo get, par exanp, bann travayer Tissan, Palmar, ki manier zot finn soufer, zot pe ankor rod zot som, bann travayer plizier lotel. Me sitiasion dan bez. E la, zordi la, sekter touristik pa pou repran. Pa pou repran de sito. Alor, ki pe ariv zot? Eski zournal pe koz sa? Eski kikenn pe pran zot kont? Li grav, ena boukou dimoun pena manze. Kan dir pena manze, pena travay. Ena boukou dimoun tris. E se pa pou sa ki nou bizin fer politik. Nou bizin fer politik pou dres sa bann sitiasion la. Ena boukou dimoun inn kontakte mwa, bann ser frer, ena boukou depi Moris mem, ena boukou depi lexteryer, bann Morisien ki res lexteryer. Mo remersie zot boukou pou zot ankourazman. E mwa, mo mision, se amenn devlopman lamer, kre travay, organiz nou exportasion, diminie inportasion, e amenn enn devlopman pou ki, avek larises ki pou kre, ninport ki zanfan Moris kapav dir, nou enn sel lepep, enn sel nasion, e li kapav dir, ena sans pou tou dimoun, e li kapav dir, mem si li enn ninport ki kominote, li kapav dir, si mo fer bien, enn zour mo kapav vinn premie minis. Parski zordi li pa koumsa, ou bien kone. Ena, lakoz sa ki mwa mo finn dir dan bann video ki mo'nn deza fer, ki napa dir mwa nou enn sel lepep, nou enn sel nasion. Napena egalite de sans. Nou pa ankor vinn enn nasion. Sa se enn laverite ki ou bizin trouv divan ou. Mo pe trouve ki pe koumans ena bann tranbleman dan parlman. Ena bann dimoun pe demisione, ena bann tranbleman partou. Me sa se enn bon sign. E mo, pli vit sa arive, pli li bon. Mo pe frot lame parski mwa mo'nn pare, mwa. Mwa mo'nn pare, bann kamarad, bann ser, frer, bann somer, bann dimoun ki pe atann kiksoz dan sa pei la, bann dimoun ki anvi fer lavenir zot zanfan, bann dimoun ki kontan sa pei la, bann dimoun ki konn valer roupi, e zot pa tous seki pa pou zot. Zot pa kokin, bann dimoun onet. Ena boukou koumsa. E sa bann dimoun la, mo pou dir zot, koumanse. Ena bann zenn finn kontakte mwa, zot pe dir mwa, nou bizin sorti, nou ena lenerzi, nou anvi sorti, nou anvi manifeste, nou anvi montre nou pa kontan, nou anvi fer enn pake zafer. Alor, mo avoy sa mesaz la pli divan a bann kamarad ki pe milite, ki pe prepare, ki pe fer sa group la pou vinn pli divan, pou nou sanz sa gouvernman la. Pli zot tarde, me li pou tarde pou nou relanse. Parski bizin, bien bizin relanse. Apre, depi ki mwa mo finn amenn mo bann proze, mo pe koz mo bann devlopman ki mo pou amene, mo pe trouv boukou bann politisien, gos, drwat pe koz sa. Me mwa, mo dir, mo pa zis asiz dan biro, mo pa zis grat papie, get computer, mo lor terin osi. E kan mo'nn dir sa, mo pou fer li. Parski mwa, mo kre sa, mo kapav kre sa bann rezilta la. Mo pou amenn sa bann rezilta la, ou pou kontan. Me avan sa, ena enn gran travay to bizin fer. Bien bizin kolabore, bien bizin partisipe e dir seki ou panse, parski kot nou pe ale la, li pa bon ditou. Li pa bon ditou, roupi pe devalwe, ou vinn pli mizer. E pli ou atann, ou vinn ankor pli mizer. Pli ou atann, ou perdi ankor travay. Pli ou atann, pou ena soufrans. Mo pa pe trouve ki pou ena travay ki pou kre. Pa pou ena, pa atann ki pou ena gran kiksoz. Mwa, mo'nn fini koumans mo bann negosiasion. Mo'nn fini koumans rod bann sime. E mo pe dir ou enn zafer, nou pou fer sa pei la, nou pou fer sa Repiblik de Moris la vinn enn grenie, kot nou pou prodwir manze pou exportasion, e mo pou rod later dan bann lezot landrwa, lezot pei osi, kot nou pou kapav prodwir, nou pou vinn enn de bann gran prodikter de tou kalite frwi, legim, zanimo. Anplis de sa, nou pou ena nou lamer. Ki plis ki sa, ki zot pe rode? Lakoz sa, mwa, mo pe atann pli vit sanzman, pli vit nou lanse. Bann travayer, mo swet zot enn tre bonn fet, bon kouraz, e bann travayer ki'nn perdi travay, bann somer, bann dimoun ki dan problem, mo sagrin ki zordi zot dan enn sitiasion parey, pran pasians, e pli divan, nou pou bizin trouv enn solision, nou pou bizin kre bann valer pou met zot dan korek. Mo pe donn zot enn ankourazman, Mo pe dir zot pa perdi lespwar. Vre lespwar, se Siram ki pou amene. Vre devlopman, se Siram ki pou amene. Sur ce, mo dir zot enn bonn fet de travay. Pa bizin al meeting, tousala, res dan ou lakaz, res avek ou fami, kwi enn bon manze, ekout ou sindika. Group zot, vinn for. Group zot, vinn for, pou ki dime patrona pa pou kapav fer plis, domine avek zot. E bann avoka, ed bann travayer, mem zot pena kas, fer zot travay, kan bannla pou gagne, zot pou donn nou enn rekonpans. Parski nou bizin protez nou travayer. Anplwayer, ousi ou ena ou rol a zwe. Bann ki pe panse bizin pistonn bann travayer fer zot travay, bliye sa. Ou respekte ou travayer, e travayer la osi pou respe ou, e travayer la osi pou respe so antrepriz. Enn patron, li donn enn bon lexanp, li travay dir, li motiv so lekip, li motiv so bann travayer, me travayer la osi santi li motive, li donn plis, lizinn la agrandi, travayer la kontan, tou dimoun kontan, patron osi kontan. Se sa ki nou pe oule kree. Vwala seki mo ena pou dir, mo krwar la mo finn fini dir tou. Zis enn dernie zafer mo ti pou dir. Eski kikenn kapav dir mwa si pa sa pov boug ki finn perdi lavi dan sa aksidan kot li ti pe ponpis dan Wootton, Indian Oil la, ti ena enn 4x4 ti pe roule par de polisie, inn glise, inn rantre, inn tap ar li, e boug la inn mor. E mo panse ziska zordi so fami pa finn gagn lazistis. Bliye konpansasion, lazistis mem pa gagne, mo krwar. Sa pe roule mem. Me ki drwa travayer ena? Sa pov boug la inn mor dan travay. Kamarad travayer, vwala enn lexanp ankor kot ou trouve ki travayer pena drwa, pena boukou drwa, pena, kisannla pou defann ou? Me tousala nou bizin sanze. Ou bizin pa vot pie banann, vot pie ki pou raporte, papa. Get dimoun ki pou fer kiksoz pou ou. E sa, nou pou bizin sanze sa, parski pa pou kapav travay dan bann kondision parey. Mwa, mo osi, mo enn travayer. Mo osi, mo kone ki vedir somaz. Mo osi, mo kone ki vedir met deor. Lakoz sa, mo santi avek bann, mo ena sa feeling avek bann travayer la. E mo politik, se enn politik sosial demokrat. Mo travay avek travayer, pou bann travayer, e anmemtan dan lintere patron, pou nou kre rises ansam. E lor sa ki nou pou bouze. Nou pou kre rises ansam, pou patron kontan, travayer kontan, pei benefisie. Aster tou depann lor zot, pli vit sanzman vini, pli li bon. Parski travay la bizin fer, nou bizin pa perdi letan. Mersi e a la prosenn.